Querida Pau, amigos de La Voz de la Mañana, a todos muy buenos días. En efecto, a determinar si fue un error humano o si fue un simple accidente, eso tendrá que ser informado por las autoridades que han iniciado ya las investigaciones con respecto a este muy lamentable hecho ocurrido en Tequila, Jalisco. ¿Qué fue lo que sucedió en ese punto turístico donde cientos y cientos de personas acuden diariamente para conocer cómo es que se procesa esa bebida que tanto le gusta a cientos de personas? Bueno, se estaban llevando a cabo mantenimiento en los enormes tanques precisamente que contienen parte de este tequila. Algo sucedió cuando sobrevino un incendio y una posterior explosión. Ahí, lamentablemente, 5 personas fueron las que perdieron la vida y se estima que son entre 5 y 7 quienes están lesionadas. A ellos se les está brindando toda la atención médica en el estado de Jalisco. Se está analizando, de hecho, para ver si tienen que ser trasladados a hospitales especializados por las quemaduras. Y bueno, también de manera inicial se les está brindando toda la atención a los familiares de quienes ahí lamentablemente perdieron la vida, que se estima, porque no se ha dado a conocer completamente la identidad de estas personas, pero sí que la mayoría eran trabajadores que específicamente participaban en ese mantenimiento. ¿Qué pudo ocurrir? ¿Qué sucedió? ¿Qué detonó primero el incendio y después la explosión? Escuchemos al jefe de bomberos de ese estado. A título personal consideramos que fue una maniobra con calor. No podemos determinar qué tipo de maniobra, pero ya la autoridad competente dictaminará cuál es la posible causa y la responsabilidad. Ahora lo que están haciendo también las autoridades pues es mantener en resguardo todo este perímetro mientras precisamente se llevan a cabo estas investigaciones. Importante dar a conocer que cientos y cientos de turistas en ese momento se encontraban en esas inmediaciones porque son muchos los domicilios donde precisamente se muestra este proceso. Afortunadamente dicen que específicamente los protocolos de seguridad pues funcionaron y así se evitó una tragedia de mayores dimensiones. El hecho es que sí, a lamentar que 5 personas han perdido la vida, que hay 7 lesionados y bueno, las investigaciones apenas comienzan. Así las cosas con esta terrible explosión en ese lugar turístico y hermoso de Jalisco, querida Caro. Estaremos atentos a lo que pase. Así es, Eduardo. Muchísimas gracias por la información.